Dameni dibata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti hati-hati doa pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita. Langsung mahujaha hatani dibata ima nanenet sian buku pesalmen bidu 100 itu tapai hutihut ma di bagasan rohata mamuka sian ayat 20 tolu 1 32. Aka na tuat marparau tu laut, aka na marboniaga tu aka laut bolon. Tidak nasida ma aka jadi-jadian di Jahoba dohot halongangan aka na binahenna di bagasan lung. Dungi makuling ma ibana jadi hehe ma haba-haba gabelam tibu ma aka galubang na. Tokin manaik nasida tu langit, tokin tuat nasida tu akalung, malala ma roha nasida dibahen hinamago. Moror do akan nasida jala lalo songon parmabuk, jala terbudut do sude habisuhon nasida. Dungi jojo ma nasida tu Jahoba dihagugutan nasidai. Jadi di parwar ibana nasida sian hasosahan nasidai. Di pasohot ma haba-habai gabe mardemak soma dohot aka galubang nasidai. Jadi marlas niroha ma nasida ala naungso akai. Dungi ditugihon ibana manasida tu muara lomoni roha nasida. Ikon pujion nasida ma Jahoba ala niasini rohana. Dohot halongangan aka nabi nahen nai tujol ma manusia. Jala patibulon nasida ibana di bagasan luhutan ni bangsoi. Jala pujion nasida ibana di luhutan ni aka situa hido sahatna. Amuna manami dohon inanami masailas rohata sadarion boy hita marsaor marhite parmingguata sadarion di lot tuhanta dihita hahipason jala torop hita naro jala pajupang dohot hita nasa distrik sian titibusi sinagori bosar ya di tanasa distrik so di mana kadongan parhubas nabui rap hita di bagasan hari sadarion las rohaku sededo hita sonang hikmat tumangihon aka ede puji-pujian nakin nampe gudang alani burjuna hita ni noraku biasanya sap 5 menit do marjamita walau kubayan ke bisa jom dakula buarate alani burjuta hita nakin manangihon aka ede puji-pujian nate ale dak pola ya singkat mate kakainang akamang. Saya di pasu-pasu Tuhan tamahita di parsaurata sadarion tongon nang adong acara paborhaton dohot mangujakon naposon itu hatta inang Bible Pro dohot inang diakones hamuna manginang tajalo hatta ni dibata na marsaringar majauh hotu hita asa anggiat luhutan punguan niakana porsea mamuji-muji Tuhan Jahoba ala saluhutna pabayanana nasokal naguk halongangan totu nanidokna bohama molo didok nakin di bagasan luhutan
berarti tiki marpungo, tiki pajupang, tiki marsaor. Ikut do hita memuji-muji Tuhani. Alai bohama tutudung keluar dong mulak kita. Sian permingguan, sian pertanyaan, sian persermonan, sian PHD. Mulak do hita tu songodia hita tatadiko satokin aka ulaota, mungkin termasuk permasalahan pergumulan, adong namar sahid di Jabu dan sebagainya. Totu nanido nadisi molo iko do ganup persaoran, ganup perjupangan niaka na prosea ikon mamuji-muji di bata Jehovah. Totu nanido nadisi tiki sahala ni bape tiki mangulon sian pulau tiki darong halak manang holan dohot dongan sajabu manang dia pena taula di bagasan ngoluta ikut do hita mamuji dohot pasangapon tuhata manang ikut do hita bersyukur di setiap waktu diganuk partikiata dan tiki halamonang iana kota sian perguruan tinggi negeri habis pengumuman manang ala dapontan karijo iana kota manang ala marparumain marhela hita tokinari marpahopu gabi naniula jupang na jinalahan sinur na pinahan jala sukses akan na tahirim dakolan di hati na somoni. Bahkan tiki masa hamaolon adong pergumulan adong parukilon bahkan tangiang tai nunga berpuluh-puluh tahun dan jupang dope alus ni tangiang tai bahkan sampai ia berpisah hita marujuk hulu nata olongi akatang yang tai dang marujuk sebetulnya nunga marujuk adong alus justru nang disipe ikon dohonot tado paboa ngolu na di basa-basa tuhata tuhita ima ngolu na sangat indah dan yang terbaik termasuk ngolu na di hasanganon nagok suka duka banyak serba-serbi ni ngulut tahun ada cita-cita yang belum terpenuhi jala gudana ka basa-basa ni Tuhan tanah tajalo marhiti rejeki hai pason malum sian persahiton ragam akalas ni roha nama sa di bagasan ngulut tahun manang nadia pei alai hita tok tongdo bersyukur tentang kehidupan nang petadok ngolu nadi hasyangonon penuh dengan keterbatasan alai ikon tapuji do guarni tuhatta alania amanginang banyak alasan yang harus kita katakan borhat sian hapor seota borhat sian hatani dibata imana madok tu hita asa unang lupa hita disudia kana uli nadingkan na di basa-basa honni tu hatta di hita dak pola hubilangi dak pola tabilangi amanginang burjuni tuhani na mangaleo di hita ngulu na parsatokinanon yang penuh dengan suka duka ini unang lupa hita pabuan nguluta itu adalah mujizat seberapa baik dan seberapa kurangnya kehidupan kita adalah mujizat asa nanidok na mujizat dakolan tiki marubat manang tiki malum halak dakolayan langpel anggoi mujizat mai nunga 7 tahun marubat tiba-tiba malum daksian dokter anggoi mujizat mai dan mungkin ibana dapotan rezeki nomplok tapi tiba-tiba rezeki nomplok di luar logika
baru pei mujizat. Tidak. Tiki tubuh hita siang bertian, tiki mangulu hita itu adalah mujizat. Setiap kelahiran adalah mujizat. Setiap kehidupan adalah mujizat. Hukum alam juga berasal dari Yang Kuasa. Dan ikon masa halongangan, ikon masa mujizat baru Roma hitam mandok nunga mangula be Tuhani di bagasan ngelukon dangi amangidang. Karena kehidupan yang kita miliki adalah sebuah mujizat yang harus kita syukuri setiap hari. Cabireng amanginang bukan hanya ngeluta perdagingan dileot dihita hahipason gogo pikiran laho mulaulaon adong do PTH na pinasami itu hata dihita amanginang ima pasu-pasu pertodion nasa dia do balgani pasu-pasu pertodion na di masa-masahon ni tuhata dihita ima na parjulu sahali di basa-basa tuhata dihita ahate yang mengenang pengampunan ditubus tuhata hita heado salah paham takasisian pitu bulu hala dikirim tuhata nasida jala lowang nasida bak todi setan-setan tuduk tuhami bak nindang ahanina Kristus unang malas rohamuna ala bui hamu mabain mujizat saguru di hamu akatot di alai on mahala sok kamu molo tar surat guarmuna di banua gijang songon nanido na di Matius 7 ayat 22 gudang lo marsugut hala dah upatu pahami halongangan atas guarmu dah upa bali hami akasi bulis ala ni guarmu lane lau maho sian jodokon hamu si ulah hajahaton. Lapatanna melakukan mujizat bukan ukuran masuk surga. Alanina utama adalah menerima pengampunan. Alana marhite pengampunan, marhite natajalo hasisani dosa, boy mahita pajupang do Tuhani, boy matajalo todi parbadia, boy mahita melayani Tuhani, alani dari dok adong perhalado manang adong parhalado naso partohunan. Kita melayani Tuhani marhiti paredeon, marhiti pumuan kor, marhiti seksi sending, marhiti seksi sosial, dohot akal lan asing. Dipatahu hita arjulu nakin pajupang do Tuhani alana molodang sesa dosata ikon malim do nama jalo piliata pilihan situ tungon sahali mardosa saekor kambing atau sada domba memang adong dosa hali sataon penghapusan seluruh dosa di hari pendamaian alai molo mardosa hita dang adong na bui manisai secara sejati nampe adong pengampunan dosa melalui ima hewan nanidokna korban penghapusan dosa. Penghapusan dosa sejati baru terjadi di kayu salib. Pakorhonna amanginan sangat luar biasa. Dimampukan kita gabe para imam sudi. Nah paduahon dimampukan kita mangulahon patik, mangulahon lomoni rohana. Molo didok, ay dia matarula makaholongi diri sendiri. Pemaol, buah mahita makaholongi musuh. Nita dora. Alai dukan roh Kristus. Ay dido ibana di Yohanes 5 dan tarulah kamu agia aha moloso mardongaton au. Lapatanna halak Kristen dimampukan untuk melakukan hal yang baik tanpa firman Tuhan, tanpa pengampunan, tanpa Roh Kudus, tanpa kekuatan dari Tuhan, kita tidak dimampukan untuk melakukan hal yang baik. Alania manginang firman Tuhan atani dibata nomor saringar di parmingguata sadarion
membaharui dihita komitmen dohot lasni rohata asanggiat marhasonangan hita madalani ari-ari ni ngodutta asa toktong unang lupa hita disudina akan naulina dengan na di basa-basahon ni Tuhan tadi hita aka dia mai pasu-pasu perdagingan berupa kehidupan pada hari ini. Nah di basa-basahon itu hatta aledak kolani di basa-basahon itu hatta do dihita pasu-pasu pertondion ima hidup yang baru dimampukan kita bergaul dohoton di perbadian dimampukan kita menghadapi sudia ketantangan-tantangan ningolutta dakolan masyarakat biasa alai akan api nilit ni Tuhan tapi bertantangan do menghadapi akan kesulitan dakolan halak nama rugamo halak na sumarugamo be diadupi do pangujunan diadupi do akan tantangan ahado nama ben asing hita akan aporsea hima ta lapati do sude ngulu taon holan basa-basa ni tuhata melotung adong aka pangujunan do tantangan nata adupi unang ta pangasahon dirita alani sian hata ni dibata di dok do duhita parjulu sahali hidup kita adalah hidup yang terbatas. Masih banyak misteri kehidupan yang belum kita pahami. Gurang dope ya mangina gari ahado nahutiuk di tangan kon dang di boto hamu ahado natini muna dakku boto. Dari segi hal yang mudah saja kita tidak mengetahui apa yang terjadi di tengah-tengah dunia ini. Kita punya keterbatasan, banyak hal yang tidak kita mengerti. Ngulu tahun adalah ngulu yang sangat terbatas secara pengetahuan, secara kemampuan, secara kekuatan. Tidak ada yang tahu apa yang terjadi besok. Buadon gelekon, buadon keluarga kon, tidak ada yang tahu. Karena itu keterbatasan kita. Kita bukan Tuhan. Tetapi walaupun kita ciptaan, nabaduakon didok nakin dalam hidup ini ada sesuatu misteri, sesuatu yang masih kita nantikan seakan-akan tidak pasti. Alai di sisi nasing mangikuton hapor siapa kehidupan yang Tuhan rancang adalah kehidupan yang terbaik dan pasti. Tidak ada keraguan. Tuhan membawa kita kepada sesuatu yang terbaik. Tidak hanya kehidupan yang kekal, sekarang pun kita mengalami kehidupan yang terbaik, yaitu ketika kita dimampukan untuk menata kehidupan kita, kita selalu jatuh bangun. Saya dirumuskan dong ngoloni halak Kristen adalah sudah dihapus dari dosa, tapi terus bergelut dengan dosa. Lapatanna Tuhan tidak menghendaki dosa, tetapi cita-cita orang yang percaya adalah meninggalkan dosa. Asallah dosa itu bukan sesuatu yang disengaja, tetapi perjuangan kita adalah terus-menerus membaharui diri kita, terus-menerus berjuang untuk meninggalkan dosa-dosa kita dengan rendah hati meminta kekuatan Tuhan, bukan mempertahankan keadaan keberdosaan kita setiap hari. Alani damang dok dainang alahatani di mata mabuan hita tu kepastian. Dalam firman Tuhan tidak ada keraguan sedikit pun. Ragu do bangsa ni di mata bado tutu Musa sahat do hita tu tanah perjanjian ni bohado Musa di dokoko buano muhami tu tanah nagok susu do situa ni luba bado Musa di dokoko monang do hita maralohon bangsa Amalek bado umat selalu ragu. Tapi Tuhan tetap pada janjinya. Tuhan tidak pernah ragu, Tuhan tidak pernah ingkar janji. Saat donasida tutano Kanaan, songoni donak kita halak Kristen akan aprosia. Nang pengulut tahun bergelimang dengan keterbatasan, keraguan, kekurangan-kekurangan, alai basado Tuhani paikuti utita.
asa anggiat lampos rohata, asa unang tapangasahon pikirata dohot guguta, alai toktong kita berjuang untuk mewujudkan kehendak Tuhan. Jala sasitongna, setiap pelanggaran, setiap dosa adalah sesuatu yang serius. Tuhan tidak pernah berkenan kepada pelanggaran hukum Tuhan. Pengampunan adalah soal yang lain. Alani di bagasan gelut tahun toktong ma martangia kita asanggiat lamar gugu kita patuluson na hobar tulomo dari rohani Tuhan tak. Jadi yang menginang termasuk maon dihami akan aposon itu hatta memperbaharui komitmen panggilan pelayanan dan alani gugu nami dan alani pikiran nami Tuhan ido na mamaror na padirihon akan aposona di sandok tortibion songon alat saja, bukan menggantikan Yesus, tetapi kami hadir sebagai alat-alat kasih, bukan alat kejahatan, sebagai alat yang dipakai Tuhan untuk memberitakan kebaikan Tuhan, sehingga kita bersama-sama mewujudkan kebaikan Tuhan. Masalah rohata nang di perkembangan nehurian itu hata kita memang ikut terus domar siajar au termasuk na hubanggahon sian pimpinatan mulai diangkat sebagai Eborus mulai tahun 2020 sada toktong do nasida marsiajar toktong do adong pelatih ni pimpinan jalhami pe mulai di pasar tuhanta di parar tuhanta mangula di tonga-tonga ni distrik pe marsiajar do hami ditiki marrapot molo pinikiran nian bah ai nunga bergumul dohot terus do marsiajar hata ni dibata, bahkan pasaton hata ni dibata, tetapi persoalan-persoalan masyarakat, persoalan-persoalan yang nyata di tengah-tengah kehidupan berbangsa tidak semudah seperti ketika kita membaca ayat-ayat Alkitab. Jalan terbukti orang yang mau belajar tidak merasa puas dengan pengetahuan yang sudah diterima. Kita harus belajar apa rencana Tuhan terhadap sesama, bahkan apa rencana Tuhan terhadap diri saya sendiri, bukan menempatkan diri sebagai orang yang serba tahu. Kita mengetahui sebagai manusia kita adalah manusia biasa. Diberikan kepada kita tanggung jawab yang sangat besar. Tetapi kita yakin dan percaya hamata pardingkan basai nama marar hita, nama jauh hita, nama aluas hita dengan segala keterbatasan kemampuan, pikiran, kepandaian dan segala sesuatu dipargugui mahita asal ma'olo hita terbuka mangaloas Tuhani manguluhon kita toktong marsiajar patuluson lomoni rohana di tonga-tonga ni hurian itu hatta di tonga-tonga ni parangolota siganupari atong di hamunaka dongan nami na naing manguditi pakubasyon di inganan naik baru saya Tuhan tamana marsangap margugo mahita patuluson na pinasat na tuhita di tonga-tonga ni hurian itu hatta sohoni manang di tonga-tonga ni parangolota marsangap atuhani jala margugo mahita marlas ni roha songon na pinasat ni hata ni dibatanakin di ayat 30 didoknakin jadi marlas ni roha manasida ala namso akai dungi ditugihon ibana manasida tumuara lomoni roha nasida. Tidak di bahasa Indonesia jahahon dihita ayat 30 mereka bersukacita sebab semuanya reda dan dituntunnya mereka ke pelabuhan kesukaan mereka.